Kabeh ki nggak mesti kudu dipaksa, nggak kabeh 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 juga nggak mesti kudu dibeli mbek duit. Kuwi dosa, Man. Yo, maksudnya keji, Mbah. Yo, sekali jadi ku nulung nyak pai. Nyak ni kan ditunjuk jadi koordinatornya kan susah mo. Nyak ni buat jeremah sana. Tapi gede nggak amplopnya, Man? Yo, maksudnya kini ku milih amplop. Apa? Gede nggak? Yo, balak lah. Fokus ni go balak. Kini ku iyo langsung ke kini konjing. Jajal tak deleng ya, Man. Ah, mohon mana pai, deal pai. Deal pai, deal sampai ni kok kini. Tapi grup pisan iki kan? Iyo sekali ni kau. Oke. Ah, deal. Ya wis, tak dealno. Nah ya. Gambarnya nang ndi ki, Man? Iyo, gak delom na, gak delom ne. Pai. Nang ndi sih jerone ya, Man? Gak benar pe kan foto pai. Pai. Foto. Senyum dong mak, senyum, senyum betik ko. Ah. Senyum jajak ke iPhone lah. Ah. Ah. Kan kado ni langsung kirim ke mit bosku bawa nyak kado man sana. Woi, benar pada aku ni kok. Benar pai. Maksudnya keji. Ni ku kan kado ku foto. Kan kado ku kirim ke mit bosku na no. Oke, deal. Sip hane bosku. Maksudnya ni pakai pai. Mau wis ikrar, wis deal nih kono iki wis menjadi hak, Man. Iya, hakmu, tapi nyak kan agak kebelah di sana. Heeh. Minaman kebelah na, akan belah. Maksudnya kai pai. Lah, buat tuku meneh warung ngono bare liwat warung. Isi ne isi pakai beno. Ja isannya langsung ke kini ku zaman iku. Lah, terus? Yuk, ndak mu, ndak mu, isannya sih ndak mu. Yang penting iku kadu lapor. Tapi hane bosku. Woi, sip hane. Nah, katanya kan iku niku kadu tim ko ki wasi katong luat mau selagi haga yo. Nyak kadu nutuk mana mo. Ji kusung pai. Beno. Mongko lek eneng sing apa ngokon aku, "Mbah, iki tak bawa amplop," kon milih meneh piye, Man? Oh, usah, mau usah kah? Ya, kadu benci kusung pai dah bawa beno kan tak keluar. Iki po podoe bohong.